اليوم كنرحب بكم باش تتابعوا معايا وتخدموا معايا واحد الحصه اللي غادي تشوفوا فيها واحد الحركات اللي هما حركات كونترولي يعني محكمه، وغادي نميلونجيهم بواحد الحركات اللي هي اكسبلوزيف باش نطلعوا فيها لانتونسيتي كوم سا باش نوصلوا باننا نوليو نحرقوا الدهون بكثره ونكسبوا واحد اللياقه البدنيه عاليه. الا كنتوا واجدين بداو معايا، غنحتاجوا غير الجسم ديالنا وان تابي واحد ليسباس اللي هو صغير ماشي بزاف. نبداو بواحد ندوب الاحماء يعني لي شوفمون. اوكي اليزي اون كومونس. هنا رجليكم على حسب لي هانش ديالكم، لا جامب لور، وكنحاول ندور في الاوبوزي مع لا جامب يعني العكس رجليه. هذه كنسميوها حركه ديال لا فونت. غمني بلي لو جينو اريير بير لو با، حاول ركبتكم اللورانيه تهبط لتحت وركبتكم القداميه ما تفوتش صبع رجليكم. كندورو وكنخليو هذه ما تيدورش معنا، كيدور غير الفوق. هنا كنيشوفيو رجلينا وكنيشوفيو حتى الوسط ديال الجسم ديالنا. سوفلي انسبيري، لو تالون لوراني القدم ديالكم تيكون طالع ما تنهبطوش. اوكي علي كونتيني كوم سا تويستي. ما تنساوش النفس كنطلعوه وكنخويوه حيت يعاوننا باش العضلات ديالنا تخدموا مزيان. اونكور نعاود واحد جوج مرات بحال هكذا، وحده اخرى. تري بيان، نحاول نجري سوغ بلاج شويه باش نطلع دقه القلب ديالي. شوف هنايا غنمشيو هنا و جو بلوك 1 2 3 جو بلوك 1 2 3 جو بلوك بواحد غوشي جو بلوك سينو جو مارش. يعني اي واحد ممكن يدير هاد الحركات معايا، كل واحد و الجهد ديالو. هوب 1 2 ستوب 1 2 ستوب. اونكور نحركو يدينا مع رجلينا باش رجلينا يوليو سراع. ليجي يعني خفاف رجلينا، كنخففو الهبطة على في الأرض دايما على صبع رجلينا. ما تنساوش لوبسيون ستوب بولاشي مارشي. دابا نحاول ندير لتحت باش نايشوفي لو سونتر دو كور، نايشوفي تاع الظهر ديالنا. كنوقف هنايا كنتمشى لقدام. اوكي كنحاول نجيب رجلي على برا، كنحل صدري وكنحاول ندور دائما تويست. شوف البلافون لي سوفلي، كنجبد بين رجليا وبيان سور كل ما هو دوره يعني تويست في هنا في الوسط ديال لو كور ديالنا الظهر تيرتاح، كيعجبو هاد الموفمون. حنا باقين في الاحماء باش نوجدو الجسم ديالنا للخدمه اللي غادي تجي من بعد. هنا كنحط يدي ونحط رجلي وكنحل يدي شي شويه اكثر من الكتفين ديالنا وكنحاول نهبط للارض تحت والفوق بواتخين. هنا كنديروا الاحماء لفوق الجسم ديالنا يعني كاع العضلات اللي عندنا الفوق كيسخنوا. تحت صدري ما كيفوتش هنايا لي كود ديالي. اوكي على لي جنو ولا كتقدر لا تكون صعيبه بزاف، قربوا رجليكم عند يديكم وهبطوا وطلعوا. اوكي ستوب لا، نرجع اون بلونش ونجمع يدي على حسب كتافي، هذا الاول ولا الثاني حطوا لي جنو ماشي مشكل، حطوا ركبيكم الا بغيتوا تبعوني انا شويه ونجيب ركبتي لقدام. شوف هنايا دو بروفيل كنجيبها قدام وصباعي ما كيهبطوش للارض، كنحل صدري وكنهز وكنجر مزيان لا كولون يعني ايتيرمون في لو دو. هنا كنزير لي فيس باش نسخن كاع لي موسكل ستابيليزاتور، نحاول اكسيليغيها شي شويه لي شوفمون. دائما في لي شوفمون حنايا شويه ستوب لا ونحاول نطلع. نرجع للموف اللي درنا في الاول
On relâche un petit peu. Allez, tap, tap, tap. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Rappelez-vous de marcher. Votre premier. Je continue à faire rien. Hop, hop, hop. Maintenant, je stoppe. Maintenant, je m'engage. شي ظهري واقف يدي محركه رجلي محركه ونقاد حتى تطلع شي شويه كوم سا كنحاول نكسب لا ريزيستونس في القلب ديالي ما كنوليش نعيا دكا فاديريير ستوب غولاش اوكي حسيتوا بالقلب ديالكم On va monter les muscles d'ici là, échauffer. Hadi, hadi échauffement. La barre en dessous, la marche tania, le circuit de la nuit. La mouvement fait, haraka qui fait 120 tania, le haraka qui est explosif, le cœur qui fait 15 tania. Donc, le haraka lula. Tu vois ma haraka lula, qu'on pèle ou qu'on sède. Le mouvement de squat. Là, 45 secondes. Descendez. Essayez de faire les fesses vers le bas et vers l'arrière. Le genou, mais qui faut toucher, c'est pas le genou. Le bras comme moi. Je vais bouger notre bras. Je vais bouger la tête. La fesse, la tête pour. Je vais faire le genou pour que je puisse me faire. Je vais me faire un peu plus. Le genou. Ok? Ça chauffe. Là, qu'on est sur le cadre, qu'on est en même temps, le muscle de la jambe est vraiment. On a chacun une minute 45 secondes. Ok. Et après, à la petite main, haraka bouhkana. Qu'est-ce que vous faites? Une bête. Et là, on va en faire quoi? Regardez, hop. Là, on dure 15 secondes. 15 secondes, smita. À la haraka, qu'est-ce que vous faites? Skitter. Les gens qui font le ski, je pousse, option, je fais ça. Ça, c'est pour option facile. Explosif, droite-gauche, stop, relâche. Ça va? Maintenant, repos. Haut cette terre, calme les mâchoires, je suis là. Ou tu me chèles à Briti, prends une fesse, je vais faire une haraka qui est de l'arrière en dos. Ça, je suis là. Respirez, relâchez. Et on commence. Deuxième série. Maintenant, je fais ça. Pour le circuit, on a fait. Et je m'arrête. 45 et 15. On commence. Est-ce que vous êtes prêts? Il a besoin de repos. Pour que tu me sors, je vais vous faire un petit peu. Dans le monde, cette fois, essayez de chercher plus bas dans les jambes. Essayez d'ouvrir plus les genoux. Comment on peut les genoux, comment on peut cibler les fessiers d'yali, bien sûr, avec le muscle de la quadriceps, de la fache. Droite gauche. Ok. Engagez le centre du corps. C'est la connexion entre le haut et le bas du corps. Et il y a ce pas dire, head, votre cou s'haha, votre cou s'haha, votre mouvement de danse. Droite gauche. Je suis à l'écho, mouvement contrôlé. Quand vous êtes là, j'ouche, wahed, stop, relâche. Là, wahed, le soufflement, wahed, quelqu'un qui s'ouvre, on dirait le haraket tania, les quatre là, la fréquence cardiaque. Gouna, wahed, le hadaf, mais le hadaf, c'est ça, qu'on harpe les calories. Ok, je vais kimmer le harpe, je vais kimmer le hadaf, c'est parti. Skitter, si vous voulez, Essayez de pousser plus loin sur le côté. Bougez les bras. Bachel Jliko, t'as un récolo rapide. Option. Cochir ta mère. Allez, 4, 3, 2, 1. Stop. Relâchez. Prends une chose, bougez celui-là. Autant que j'ai ma mère. Bye bye, circuit loul. Moucha. نحتاج ريكوبيري دابا صافا حسيتو بالقلب وي الحصه كلها هكا باش
الميتابوليزم ديالنا تولي حرق اللي كانوا غيكثر. واخا نساليو الحصه من بعد 140 ساعه ذاتنا كتبقى تحرق وكنبدلوها واخا كناكلو كنحرقوها. بارتي سيركوي نيميرو 2 mouvement contrôlé 45 secondes. Vous êtes prêts? C'est parti, regardez-moi. Tac, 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 tac. 1 et 2, 1 et 2, 1 et 2, 1 et 2. Pompez deux fois, pompez deux fois si vous voulez. Option droite-gauche. Un bruit de couche. Et remets la tac, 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 tac. Un renforcement sur les appuis d'Yana. La patte, vous allez vous relâcher. Mofsal. ديال رجلينا التحتانيه ديال الجلو واد غوش جيدي هذا الموفمون كونترولي تاك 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 في كونترول واد دي غوش كومبيا ريست 5 سكوند 4 3 2 1 ستوب اوكي الموفمون الثاني هاتي جنا هو سي ليشيل اون فيتيس. C'est ça, c'est parti. Juste 15 secondes. Option, je fais ça. Ça, c'est option. Si vous voulez augmenter plus le travail dans le cœur, accélérez. 5, 4, 3, 2, 1, stoppez. C'est sur le halara. Parce qu'on traite le mot halaka. Il a besoin de blanc. Il a besoin de propre. Bonne santé. Laboratoire pour vivre mieux. Ok, il faut bouger mieux. Et bouger régulièrement. Ok, n'aoudou à le circuit. T'animera la dernière fois. C'est parti pour le mouvement Loulami. 45 secondes. Donc, pompez cette fois. Essayez de pousser plus loin sur le côté. Les élèves viennent là. Quand tu as joué plus à Trigmen, les appuis et les tachos. Tac, tac, tac. Ok. Qui a une bonne équilibre les appuis d'Yann. Option, rappelez-vous. La yito, mon kin t'y hibso, tu me chiap. Mais chien mouche kin. Moi, il me skimme le maïa. J'aime bien des mouvements à l'eau. Ça renforce les ligaments, les tendons. Allez, 4, 3, 2, 1, stop, relâchez. Mouvement de Sani, explosif, à partir du sol. China, 15 secondes, go. On ouvre, on ferme. Écoutez, plus bas, comment botte, comment charger les jambes d'hier. Ouvrez, serrez, accélère, accélère. Vitesse, stop. تجي ترتاحوا تمشاو دابا واحد الدويره في الدار ورجعوا عندي وشربوا محتاجين ريدراتاسيون اوكي سيركوي ثلاثه درنا جوج ثلاثه ميم ميثود دو موفمون كونترولي explosif. Sahito, China, on a 25 minutes de la haraka, et on va tourner vers l'intensité, comme ça, le corps vient à faire une semaine. Une semaine de 2 heures, et on est content. Ok, ça ne sert à rien. Donc 20 minutes, excellent. Parce qu'on est rapide, toujours dans la zone. C'est parti pour le mouloul, contrôlé. Levez les bras, on fait fente avant. Pliez, ramenez. Écoutez, l'équilibre est de la flèche. Mais je suis la ligne décalée. Je les cours parallèle. Ok? Allez, droite et gauche. Boum. Regardez, on pousse, on ramène. Et utilisez la force de la jambe de Damien parce que tu vas derrière. Attention à deux genoux, mais qu'une flèche est de relax les épaules. Redoux ce qu'on fait de la harakaïd. رجلينا 90 درجة مور 90 درجة قدام كونترولي 5 سكوند أنكور دو
Encore une. Stop. Allez, mon radis, ok. 15 secondes de fente plio. Là, on fait ça. C'est parti, 15 secondes. Ça s'appelle fente plio. Sinon, je fais ça. Ok. Allez. L'agilité. On cherche la rapidité. Être agile. 5, 3. Allez, hop. La dernière. Stop, relâchez. C'est ça pour faire que vous le tenez. Nous voulons le même chouïa. Quand on engage plus le muscle de l'ennemi. Le mot de l'ennemi. Quand on va se faire جري دورة في القبة وبلا ما تعيا هذه الخدمة باش ما تعياش اوكي مشينا دوزيام سيري بلا سيركي سي بارتي دروا غوش اون بلي لي دو جينو ديسوندي ريادي اون ديسون شوفوا معايا دو بروفيل شوفوا هنا شتيوا نهز لو طالون موراني هنا كنزيد باش نونجاجي ظهري كنخدم لي موسكل ديال الظهر بزاف منهم كيخدموا علاش حيت يدي الفوق كان اوبليجيهم باش يخدموا كومبيا ادريس ديسوندي بليي 5 secondes. Qawliya jouj. Qatli wahda. 3. Explosif. Hadou le moment explosif. Cherchez l'option. On saute, on plie. Je reste une bonne flexion. Un bon flexion du genou. Droite, gauche. La dernière. Stop. Je t'ai fait. ارتاح وتمشى سي بوغولي ايسي دو غولاشي فيغ لو با اي مارشي حاولي تشربو الا بغيتي دابا السيركوي الرابع اوكي عرفتي اش نخدمو هنا اون ترافاي لونديرونس السيركوي الرابع كنسميها كومبو غنجمعو واحد لي موفمون اوكي Juste regardez. Essayez de vous faire. On a rendu le mouvement. Je vous fais, on a rendu le mouvement. Là, on a rendu le mouvement. Regardez. Chasser. Sauter. Chasser. Avancer. Sauter. En arrière. L'échelle. Après, vous allez. Et plions. Ok. C'est le combo. Combinaison de les mouvements. On a toujours carré. Le mouvement. Ça. On se prépare. Levez. Trop de souffle de l'alcool. Droit. Vous êtes prêts? 3, 2, c'est parti. Là, je saute. Chassez. Devant, je saute. Na échelle. Et na fond. Go. Je saute. Chassez. Avant, je saute en arrière. Et hop, hop, go. Chop, go. On avance, hop. Et fente. Sinon, regardez. Ça, c'est cool. Ça, c'est cool. Trop de rythme d'un coup, c'est pas grave. Libraïm Chimaya. Allez, on bloque la balle. On bloque. Et on se match. Hop, hop, stop. دابا نتوما عارفين لا كومبو عرفتوها بغيتكم هاد المره تفننوا فيها تفننوا ملي كنقول تفنن هبط مزيان طلع مزيان سيري مزيان ايسكو فوزيت بري كي فا ايتر بلو رابيد موا ولا نتوما جينا لي جو يوب با يوب اون اريير اي فونت بوش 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 اون مارك شوب ماركي Basket. Fente. Allez hop. Là, volée. On bloque. En arrière. Go. Chop. Smash. Combien il reste?
On fait ronde. Extension. Et hop. La dernière. Bas dans les jambes. En arrière. Et stop. Je suis en train de me faire un peu de temps. Je vais vous les calories. Je vais vous souffler. Vous savez? Je vais vous souffler. Je vais vous souffler. Prends l'air. Prends l'oxygène. Prends le temps. Je vais vous souffler. ما بقينا والو بقيت 5 دقائق هي اللي بقات لنا خليكم معايا ها واخا تحسوا بلا دولور ابري غتحسوا بالفرح غتفرحوا جاتكم اطلق لي زهرون زوينين ديال البونور ساتيسفاكسيون اوكي لا غنخدموا واحد السيركوي ديال لو سونتر دو كور موفمون الاولاني 45 سكوند غنحاول نديرو دو بروفيل من بعد نمشي فاس او دو روغادي بوزيسيون دو سكوات كلشي كيعرفها ديسوندي جو مارشو مارش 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 جو سير اوكي مارش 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 جو سير غيناج بلي مارش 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 جونغاج جو سير بوسي افيك لي مان اي جو سير دايما زير دايما شاك بارتي بلو كور ديالي برويي مارشي Serrez, pliez les genoux et levez. Encore marcher, on serre, pousse. Faites bien le mouvement là. N'est-ce pas faire la mobilité. Garde les articulations bien collées. Laissez garder les articulations bien agitées. Je serre. Là, c'est 45 secondes. Ok. Après, on fait 15 secondes explosives. Là, on reste, on serre, on fait grimpeur, 15 secondes, allez go! Si vous voulez, option, sinon je fais comme ça, tranquille, mais quand je fais même le temps, je fais comme ça. Poussez, stop. Je vais faire un peu de temps, les abdos. باش نيول الفوش نعطي موفمون اخر باش تنشوكي جوج ديال لي موفمون بيان سور اكسبلوزيف 45 سكوند و 15 سكوند تبقى بلو فور لكن سي موا باور بيربي باور بيربي غادي فيغ موا كنديروها لايت في الاول بلي مارشي مارش مارش بلونش بلونش 45 secondes. Pli, marche, marche. Hop, hop, hop. Serrez et marchez. Quand on a le genou, on a le bras. On a le bras, on a le squat, on a la planche. À chaque fois, on a le bras, on a le bras. Hop, hop, hop. Ça, c'est un mouvement contrôlé. Après, je vais dire mouvement explosif. Dernier. 15 secondes. Est-ce que vous êtes prêts? Ça va? Mbem! Mapkawalo, du stretch. C'est parti? Regardez. Là, je fais ça. Ça, c'est power. Hop! Hop! Sinon, cool. Ça, c'est cool. Ça, c'est power. Push. Push. Encore deux. Encore une. Stop, relâchez. كلشي خدام ماشي غير كريشه بوحدها اهم حاجه تخدموا فول بادي فوقت واحد واخا كريشتي خدامه هنا مزير هنا مزير هنا مزير باش داتك كتطلع بلوس لي كالوري وكتبدل رابيدمون الا بغيتي تبدل الا بغيتي تعيش مزيان تحرك مزيان اي قالي لي زاني ما تشربش كتبقى صغير حياتك كلها ماشي صغر فلاش صغر في لو كور ديالك اللي كنت مانيبولي كيما بغيتي ماشي لاج اوكي محتاجين لي تيرمون رابيدمون جوست
نخدمو كون اللي خدمنا نحاول نرتاح ونهز بوني اجيتي ونرتاح هنايا محتاجين ترتاحوا بون ترافاي بون انغاجمون هاد لونطريمون كلشي يديرها الناس اللي كيجريو الماراثون الناس اللي كيديرو سبور كور الناس اللي كيديرو لا جيمناستيك الناس اللي كيديرو ناطاسيون كلشي اديسيون كو ميم اون بريباراسيون فيزيك جينيرال اوفري اون بلي اون رولاش لو برا Relâchez votre respiration. C'est le retour au calme. Après la tempête, bien sûr, inhalez. D'ailleurs, je vais vous dire que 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 Déroulez la colonne. Inspirez. Bon, on met la respiration. Soufflez profondément. Shukran likoum kamlin, yannik tbatouni min loul tal lakhar. Chi mouchkin wakha tahbsou fi lwost, machi mouchkin. Bchouya bchouya, la condition physique dialkoum katla. Bhabba bhabba. يعني تنقولوا نقطه نقطه كيحمي الواد سينو اهم حاجه انكم تحركوا هذا هو الهدف ديالنا شكرا لكم وان شاء الله في الحصه المقبله سلامه